Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi nyau laun aku ke ngenatai kediri laban ke bisi pengawa tadi. Nyadi pegila pan enda nemu ni maya aku ke ulih datai nyau majak ga pengawa nyau majak datai sedatai ngai enda ulih diseliah kitai nya. Ka penda kereja dulu meh. Udah nya baru kitai becherita enti sema bisi peluang ba ketengah hari baka tadi endur aku nyelepak ke iya au tengah hari ga aku becherita. Nyadi meh kelemai baka tu aku nguji ga datai baru. Enggau naka ulih meh ngambi ke kita tak meruan duduk deruai pia deh, ko aku. Nyadi ngambi kena mayuh agi muai peluang ke dikena kitai becherita, aku ka terus nampung ke kita cherita Kalong ba tusun ke 23. Nyadi cherita Kalong tu sigi enda panjai. Asai ka aku nadai bangat lama aku nguji iya legi cherita tu deh. Enti nyu ulih de bekeni ku aku enggau legi meh. Enti enda ulih agi dia agi sekali da kini endur aku nampung ngambih ke cherita Kalong tu. Nyadi kitai bela ninga tusun ke 22. Cherita Kalong tu deleka ka aku naka Kiding laban ke enda Kiding tu bangat jai enggau bala sida Sigau sida Emparan sekaban amat sida tu suba laban sida tu sama betua ke Nabau tang nadai entu tuju tua Nabau sida iya lebuh ke betemu enggau. Keling sebayan deh. Nasib amat, ukai tak semina Kalong aja ngelaban sida iya. Pama sida iya datai, Keling sebayan pan nulung Kalong. Munyi ku iya, sigi enda jauh ari Kalong. Sigi meruan semampai bisi. Nya kebuah Kalong tu suba pedih enda ka dalah ku orang. Nyadi Kiding ke ngembuan pengirau Semampai ngabas sida Sigau sida Emparan ngagai rumah sida kia meda ke lama amat nadai datai. Enda senang ati Kiding enti beketu pia deh ko Kiding deh pelaba ke enda entu manah utai tu laban kebuah baka nya Iban ke ka dalah sida iya, iya ke nama Kalong ukai entu orang sengapa nya. Udah kami suba. Ne nya kebuah aku tu enda enggau. Aku tu nyau lain asai de sepi udah dipangka ke iya suba. Pia deh ko. Tang ke bendar iya ukai Kalong mangka ke suba Keling Sebayan. Kenu ko ari nya iya tadi madah ke enda entu nyamai ba pendiau. Kenu ko agi ge iya enda lantang lebuh maya ka nurun suba. Ninga jaku Kiding ke munyi nya, orang ke ba rumah sida Emparan dia kenu ko cherita rumah sida Sigau nyau tusah gi ati. Ulih nyadi amat utai kenu ko Kiding nya. Nyadi Kiding tu nadai runding bukai kenu ko. Ba rumah sida din endang sigi Kiding ke dikarap iya ga tuai rumah sida iya. Tang Kiding udah rawan deh irau ati iya meda Emparan enggau anak seduai iya Sigau nadai pulai udah chukup lama. Nyadi meda baka nya udah Kiding ke datai ba rumah sida iya, Kiding lalu nesau sida serumah madah utai ke disebut utai ke dikaum iya enggau nembiak ke bisi tinggal ba rumah Emparan suba. Kenu ko. Nyo sida dia nyo kalut runding. Bekeni megaya kitai tukar ngidup kediri. Enti amat utai tu. Amat antu meh Iban nya. Tak enda alah kerari, enda alah laban. Pia deh ko sida iya. Nyo ari aki ini suba tubuh kitai tu agi kitai enda telaban sida iya. Sapa murang ke bangat nulung Iban enti bekenya. Pia deh ko. Sida iya nyadi emparan madah sigi ka pedih kitai ngelaban orang nya. Iya deh ko Emparan. Enti ulih ukai Emparan ko Kiding. Kitai ngenyauh kediri aja. Ngicha ke iya enda betemu enggau bala sida iya sagi agi sida nya agi ka bebunuh enggau kitai tu. Sagi agi nya meh kitai enda tau besemak enggau sida iya. Laban kitai tu nyu nyadi asi sida iya. Pia deh ko Kiding. Nyadi tak ni ku dik meh kami tu Kiding. Dik ke megai kitai ditu. Enti lari enti mindah ari tu ku dik mindah ti lari ku dik lari. Kitai ukai nya bisi mayuh ga bansa kitai ke tinggal. Tak tinggal ba siti genturung pendiau tu aja. Tang ke ba bukai enda nemu enti nya bisi. Kira benasib meh nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi Kiding lalu bejako, Ngicha ke kitai tu mayuh agi meh tubuh. Nyadi ka penda aku nyebut munyi tu, bala nembiak iya ke ba rumah emparan. Enti kitai tu tang ngelari kediri ari endur tu, engka ka sida iya enggau. Pia deh ko Kiding bejako laban maya aku ke kin bisi ga kami udah baum ke utai nya. Pia deh ko Kiding, ooh manah meh nya. Unggal Kiding. Pia deh ko sida iya enti sida nyekap begulai enggau kitai. Nya ketiga kitai tu udah kurang amat orang. Orang ke sigi pungka lelaki mayuh amat kitai tu udah lesi, udah mati laban Iban. Nyadi ngambi kitai selamat agi anang kitai diau ba menua tu. Ngiga meh dini utai ke patut endur kitai ngelalai kediri ngicha ke jauh agi ari bansa Iban. Pia deh ko sida iya. Nya nyadi kenu ko cherita sida tu tadi begulai enggau orang ke rumah sida Emparan. Begulai sida nya kengka iya ke agi idup. Nya tak ngelari kediri begulai enggau Kiding serumah nyadi Kiding meh ketuai sida iya. Taja pun Kiding tu udah nadai pengering agi kenu ko tang sida agi mengkang arap ke Kiding. Nyadi Kiding meh ngibun sida tu. Pengidup sida tu kenu ko cherita endang nadai meruan rari kia enda lama pama lain asai ba endur tu kenu ko lari baru pindah kia enda lama pindah kia enda lama ambih jelu burung ikan ba sungai ba menua nya paku tubo sida pindah baru kenu ko nadai entu ka netap kediri ba siti endur. Tang sida iya ngelari kediri tak majak ke ulu sungai. Kenu ko nya pia gaya pengelari sida tu. Nyadi nyau ke puas sida tu ngelari kediri. Kenu ko laban sida tu udah kelalu balat jauh mindah kin kitu enda tetap endur sida tu ke ngelari kediri kitai nemu dunya kitai ukai nya tak. Lari kenu ko jako dek ka jauh tang menua dek ke diau nya enda dek nemu nya tau musin kia baru. Nya gaya menua uhh uji kita berati ka. Nyadi kenu ko tak enda mukai mukai kepuas sida kiding tu ke pindah kin kitu begulai enggau bala anak biak ke ba rumah emparan suba kenu ko. Dia meh sida tu tak bisi tepeda ke umai orang. Nyadi maya sida ke datai ba umai orang nya sida iya berati ke utai sebelah langkau umai. Nyadi dep perati ke sida iya duko dep perati ke sida iya utai ke digaga orang bisi tinggal ba langkau umai dia. Kenu ko sida tu nemu macha utai nya. Utai nya dipeda sida iya endang baka utai ke dikena bansa sida tu. La lain enti baka duku kena kitai lain mata iya deh. Enti dia enda nemu mantap ke duku kena orang tu sepiak lain sepiak lain eh tau enti dia kiba lain pantap enti di kanan lain gaga orang tu mata duku sida iya. Nyadi utai ke tinggal ba umai nya bisi duku nya. Pia mega bisi lungga nyadi ke anak duko nya. Ukir lungga temu sida iya enti beketu. Kitai berati kurang tu dulu. Enda ga aku betau mutus ke tu bala kitai. Pia deka kiding ti sema tu bala kitai nya manah. Ngambi kitai tak mayuh agi metubuh. Pia deh ko Kiding tadi. Nyadi bala iya bukai diau ba jauh Kiding tu laban nadai orang bukai ke dikarap sigi iya nengkilun ke orang ke ngempu langkau umai nya. Enti nya tak temu iya jaku tak bansa sida iya aaa nya baru iya ka mansut kediri. Pia deh ko. Nyadi dia mih dua tiga hari sida iya ke nganti orang ke datai kia. Orang empai bisi datai ke langkau umai. Nyadi nyau ke puas kenu ku cherita nya baru kiding ke nengkilun ku orang nya tadi bisi ninga nyawa orang tak dua iku melaki bini mansang ngagai langkau umai kia. Tak sekali bekiding ke ninga nyawa nya tak betul endar munyi nyawa tauka jaku sida iya. Oh, betul tu. Pia deh ko Kiding, Kiding perlu ngelalai kediri. Sekali maya Kiding ke meda dua iko melaki bini iya ke niki ngagai langkau umai, nemu kita tak diperening aja udah dikelala Gaya sida tu endang sigi bansa sida Kiding tu. Kenu ko nyadi Kiding ka nentu ke nya amat iya ninga kerandau dua iko nya betul semua utai ke disebut seduai nya temu Kiding magang. Ari nya kenu ko cherita Kiding enda berumban mansut kediri, Kiding ngelalai kediri. Maya dua iko melaki bini udah tama ngagai langkau umai nya baru Kiding tak pansut lalu ngangau ke sida nya. Nyadi Kiding ngangau ngena jaku sida iya empu kenu ko. Nya orang ke ba langkau umai tadi enda tekenyit. Kebuah enda tekenyit kumbai sida serumah iya ke ngangau te sekali meda tak enda dikelala. Nyuka ngambi sangkuh. Laki nya tadi kenu ko nyadi laki tu iya ke ka ngambi sangkuh nya kenu ko cherita gumo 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 laki nya tadi nya. Nyadi gumo tu enggau bini iya ke ngabas utai kumai kiya tadi angka anang sigi. Maya ke rindu ke umai kini tauka ka ngabah rama kini kiya tak tepeda dua iko nya siko nya kiding tadi kenu ko cherita laki lalu ka ngambi sangkuh gumo tang udah nya kiding lalu nyapa madah kediri ukai munsuh aku endang bala kitai iya ke minta tulung minta sah laban ke bisi penusah pia deh ko. Kiding bejaku enggau Gumo enggau bini iya. Kenu ko. Nyoh ninga jaku Kiding ke munyi nya. Lama Gumo enggau bini iya tu tegenung. Kenu ko. Ka nya enda pechaya. Ninga jaku nya tak sama ga enggau jaku sida iya. Nyadi udah sedia ke sangkuh Gumo nya tadi. Nasib empai dentum ka ngagai Kiding laban Kiding ke jampat madah kediri. Kiding pen ukai enda sigi ukai baka gaya munsuh deh ngenatai kediri ngagai sida dua iko ke ba mansang ngagai langkau umai kia. Nyadi nyau kepuas kenu ko cherita sida nya berandau nemu Kiding ngumpan enda Kiding lalu madah kediri bisi agi bala bukai ke enggau. Nyadi nyu kepuas nyu lama kelama sida berandau nyu udah kira chelap ati dua iko nya udah nemu nya endang ukai munsuh laban tak dipajak Kiding. Kiding tu endang sigi kati ku enda nemu jaku sida endang bansa sida iya empu. Kenu ko cherita. Nyadi nyu kelama pemuas berandau nya baru Kiding nyebut mayuh bala kami unggal. Pia deh ko Kiding bejako enggau dua iko nya dua iko melaki bini nya. Tang aku enda ngemai bala nya pansut. Enti bai aku pansut magang takut ke beketo enggai ke betemu enggau orang ke siko-siko baka seduai tu seduai aja enggai ke seduai tumbuh tak lari. Kumbai kita munsuh. Ari nya aku ngelasuh sida ngelalai kediri. Pia deh ko Kiding bejako. Nyadi tu kita udah nemu udah ninga cherita aku seduai. Nyadi seduai. Depelaba ke enda patut ga nyimpan ati jai ngagai aku. Laban kami ke datai kitu taja penya mayuh iya ke indu anak biak orang ke tuai ke bisi enggau. Pia diko Kiding laban munyi ku aku tadi kami tu orang tak nadai pendiau tak ngelari kediri sebelah kampung. Pama nyunggai diau dia enda nyamai asai tau ke jelu babi paku tubo ke ba menua nya udah mih kami lalu mindah kediri enda entu ka nyadi netap kediri ba siti endur. Takut ke disidi tau ke digiga Iban. Pia deh ko Kiding bejako tadi. Ndai ni bala kita ke bukai dunggal enti nya mayuh munyi ku dik nya. Pia deh ko Gumo bejako. Anang guai unggal. Nganti aku ngangau ke sida iya. Pia deh ko Kiding. Nyadi kenu ko cherita Kiding taja pa iya ninga ukai Kiding, Gumo taja pa iya ninga jako Kiding nya endang munyi sida iya tang iya endang semampai sedia angka Kiding tu. Tak ngemula pia deh ko. Sekali Kiding lalu ngangau sida nya tepansut bala kenu ko cherita nya baru Gumo enggau Isun tak tekenyit. Meda bala ke pansut endang amat munyi utai ke disebut Kiding enggau orang tuai enggau anembiak pansut dia magang-magang. Apu amat meh kita tu pia deh ko Gumo kasih amat. Nyadi, enda nyadi Gumo enggau bini iya ka ngiga utai ke. Angka ngiga utai sebelah umai sebelah sida terung nya kini utai ke agi bisi dumai nya. Tang laban nyau betemu enggau bala sida mayuh nya kenu ko dia meh Gumo enggau bini lalu ngemai sida tu pulai ke rumah. Ooh datai di rumah Gumo enggau bini lalu ngangau ke sida serumah. Nyadi lebuh maya sida serumah ke meda tak mayuh orang betangkan enggau Gumo enggau bini iya bebai ke nembiak orang ke tuai bisi datai dia nyau tekenyit orang ke derumah. Sapu sapa orang ke debai Gumo enggau Isun nya ngemayuh nya anak mit orang tuai bisi magang tak siku nya aja ke. Orang ke bisi orang ke menyana agi meh pia deh ko. Nyadi enti kitai ingat bala sida kiding serumah tu suba orang ke lelaki mayuh menda enggau ngayau laban Emparan enggau Sigau enggai ngemai meda Kiding madah kediri jai mimpi suba. Orang ke laki rumah sida Kiding nya tinggal suba. Ndai rebai. Nyadi bala sida Emparan aja suba. Kenu ko nya. Nyo nama deh tuai rumah lalu ngasuh sida iya niki ngelalu ko nya. Laban meda nya tak betangkan enggau Gumo enggau bini iya endang ukai munsuh meh nya. Kenu ko. Ooh. Manah amat ah delalu ke sida iya orang nya perlu niki. Kenu ko cherita nama deh laban orang meda pendiau sida nya endang sigi pendiau orang tasah, orang ke tesat, orang ke nadai pendiau deh. Dia meh orang ke ba rumah nya kengka utai ke bisi lalu disedia ke sida meri sida nya makai. Kenu ko Amat pama sida tu makai deh. Laban kitai nemu utai ke sebelah kampung. Utai ke nempa ukai nya meruan deh pindah kin kitu. Nyadi datai ba rumah dia sida iya pia berandau pia makai. Kenu ko nyadi dia meh tuai rumah Unus lalu nanya bekeni ko sida iya tau betemu enggau gumo enggau bini ba langkau umai. Jadi Kiding lalu berengkah becherita. Eeh beketu ke tunggal. Panjai cherita tu. Tang enti kita ka ninga aku nusi ari pun. Enti iya ditusi enggau nenek pelaba aku agi menua hari tu enda ambih cherita tu. Kami tu ke. Bulih hal bulih penusah baka tu. Pia deh ko Kiding bejako enggau tuai rumah Unus enggau bala sida ke dia. Nyadi kami tu suba baka nya tak dalah ke munsuh Iban. Rumah kami tu menua nyin suba amat mayuh tang enda dalah ke sida iya. Nyu mimit. Semimit. Udah nya bebalas ga kami ngiga sida iya ka nyerang sida kin. Ku jaku ka bebalas ngasuh kami ga nyau tinggal mimit semimit. Enda entu alah laban. Amat berantu. Iban. Pia deh ko Kiding bejako. Nyadi nya berengkah hari sehari nya kami nadai nemu kini ke ka mindah. Nyadi ke penudi iya tu. Pia deh ko Kiding. Emparan enggau Sigau ngemai bala ngayau napat ke rumah Iban ke kering kenu ko cherita. Tang udah chukup kelalu lama sida nya nadai pulai nyadi unggal Emparan enggau Sigau seduai menyanak nya ukai orang sengapa nya endang sigi orang ke berita orang ke kering. Pama dua iko nya nadai pulai kitai bukai anang ka nguji-nguji. Pia deh ko Kiding becherita. Apu amat pama meh Iban ke bemunsuh enggau kita nya deh enti pia. Tak nadai kala nyamai kitai tu enti dikachau Iban tak dini-dini endul. Pia deh ko Tuai Rumah Unus. Nya nya meh bulu kitai tu angka nya ulih tinggal sida iya. Pia deh ko. Nyadi maya nya kitai semenua kami semenua din. Tiga iko ga Atan, Taing enggau Janang. Pia deh ko Kiding tadi. Udah ke bepantap bebunuh ka ngelaban Iban nya, tak retetak Iban nya dejari asuh iya pulai. Nyadi sekali tu tadi debai Emparan enggau Sigau ngayau kin. Ka bebalas ke nya. Nya kelama nadai datai. Meda nya nadai datai depelaba ke sida nya udah tembu magang, udah abis magang laban Iban. Ari nya kami enggai ke sida napat ke rumah tauka ngenyidi bekau bala sida ke nurun ngayau kin suba. Sigi tembu kami dia. Nya kami tu nyau ngelari kediri. Nyau kepuas ke belari lari sebelah kampung jerung iya ke nadai dinga ensung nyumbuh bujang. Nyau ke nesat kediri meh sebelah tanah ke nempuah bau lang. Nyau nasib meh tu tetemu ke unggal gumo enggau bini iya nya ba langkau umai. Pia deh ko Kiding. Nyadi kada kitai tu ke sebansa sebala nyadi minta ngenduh begulai enggau kita laban kami tu nyebut diri kediri agi enda nyamai agi ngembuan pengirau. Pia ku Kiding tang enti kita tu ka nerima kami manah meh nya ngicha kitai tu mayuh agi tubuh. Pia deh ko Kiding tadi. Nya kenu ko cherita. Dia meh tuai rumah Unus lalu bejako. Apu. Nadai nya salah. Enti kita amat ka begulai sejalai enggau kami ditu. Ka beringap nama tu beringap enggau kami ditu. Ka serumah enggau kami ditu. Nya ke digiga. Pia deh ko tuai rumah Unus. Kami ditu pan sama baka kita nya. Udah berapa kali ke kami tu nguji dalah ke munsuh da rumah kami tu tenda meruan nyau mimit semimit. Nyadi kami nguji ka bebalas kin ngasuh kami nyau mimit gi ke tinggal. Ari nya Kami tu nyung ngena kediri diau ditu. Ukai utai laban Iban ke menua tu iya ke kering, iya ke berantu nya. Pia deh ko Tuai Rumah Unus bejako. Apu. Amat pama enti baka nya, pia deh ko Kiding. Sangka aku ba Iban ke semak kami nya aja ke kering tegal, berantu, berani. Ba kita ditu bisi ga pia? Ooh bisi. Iya sapa? Iban ke kering ba iya ke berita ba kita ditu deh. Pia deh ko Kiding nanya tuai rumah Unus. Eh. Nya ah. Ulun aya garu suba. Pia deh ko tuai rumah Unus. Nyadi tertangkap iya meh orang ke ngayau ngagai rumah kami kitu suba. Ta tupi iya nyadi kulun iya sekali melaban ke nyu merinsa nyu kurus nyu ka mati tetikau ke babas. Nyadi udah nya. Iya lalu mulai kediri, bekeni ku gaya iya nya ulih pulai nganti ke mati aja. Tang udah iya pulai, udah iya gerai, udah iya kering, iya datai kitu baru bebalas ke nya. Nya kebuah mati tuai rumah garu suba. Nyadi aku tu orang ke nukal anak tuai rumah garu, pemati tuai rumah garu suba ganti anak iya. Udah nya anak iya pan mati ganti aku. Pia deh ko Unuh tadi. Apu. Amat pama meh Iban tu enti baka nya. Nadai alah laban. Tak din ditu. Pia deh ko Kiding. Nyadi sapa Iban ketegal kering ba kita din deh. Pia deh ko Unus bejako tadi. Nanya Kiding. Ih. Enti nitih ke nama ke disebut orang, Kalong meh nya. Iban ketegal kering nya. Pia deh ko Kiding tadi. Nyadi ninga Kiding nya nyebut nama Kalong, kenu ko cherita dia meh tuai rumah Unus tepelut neka mata iya. Lama enda munyi. Enda bejako deh ninga nama Kalong nya. Apo lapa deh unggal nama deh kala ninga orang ke nama Kalong nya pia deh ko Kiding. Panjai seput tarit tuai rumah Unos tadi pia mega sida Gumo nya sida ga nemu magang deh. Hee kati ku enda nemu. Pia deh ko Tuai Rumah Unus. Nya meh orang ke nyadi ke ulun aya Tuai Rumah Garu suba. Iya ke ngerari kediri udah nya nyau balas kitu. Kering eh. Ukai tak kering jena dia tak berantu amat. Nadai alah laban. Pia deh ko Tuai Rumah Unus. Apu. Kita ditu Kalong ga nama orang ke kering tegal ngelaban kita bansa Iban nya. Kami din Kalong ga. Amat pama meh orang ke nama Kalong tu ti pia. Pia deh ko Kiding tadi. Tak din ditu orang ke nama Kalong nya kering tegal. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Orang ke disebut sida tu din Kalong ditu Kalong nya Kalong ke bemunsuh enggau sida Kiding tu Kalong ke bemunsuh enggau sida ke ba tuai rumah Garu nya suba meh nya. Tuai rumah Garu ukai enda tuai rumah sida tu tampung iya tu sida tuai rumah Unus tu. Nya orang ke bulun ke Kiding Kalong suba deh. Garu nya. Ha. Nyadi sida tu ke ngelari kediri ke bepusin tadi ngiga menua nyu kepuas nya datai ba ulu sungai betemu enggau bala sida. Gomo tu nadai mayuh genturung pendiau sida tu senang sigi dulu sungai din. Kenu ko nyadi orang ke berita nya tadi endang sigi kalung siku nya aja nya. Ukai tak kalung tamang nama kalung munyi ku sida iya kering magang-magang enda. Endang sigi kalung nya. Tang disangka. Kal sida Kiding tu orang ke nama Kalong kering magang-magang laban iya ngasai kediri udah jauh amat bejalai enda nemu Kalong ni Kalong ni pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu diterima orang ke ba rumah Unus nya begulai enggau sida dia. Nyadi nyu mayuh sida tu. Enda tingat ke bala sida emparan sida sigau ke sida atan sida tayang sida janang udah mati nadai ke ingat. Endang sigi udah mati udah nya. Nadai mulai kediri. Pia deh ko runding sida ke lari tadi. Sema sida enda mati ila ke ila dudi hari ila ga betemu. Enda patut enda ngiga. Pia deh ko runding sida tu nya. Nyadi laban nya udah kelalu lama endang diputus mati meh nya. Nyadi diatu bala sida Kiding serumah enggau sida Unus ditu. Kenu ko nya nama deh gaga meh sida begulai laban ke nyu mayuh agi tubuh. Nyu mayuh agi orang. Mayuh ga runding sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi rangkal Kiding tu endang sigi agi baka rangkal iya nya. Pengering iya ke nyau kurang laban iya ke udah tikau ke Keling Sebayan suba nyau nadai pengering iya tepangka kin kitu. Nyadi kenu ko iya uhh Kalong menikau ke iya. Tang ke bendar nya. Keling Sebayan. Nyadi nyu lama kelama sida ke diau dia ngasai ke nembiak ke rebak baru nyu besai sebesai kenu ko cherita. Dia meh sida tu tadi lalu tulih ke runding. Hah. Dep peda aku anembiak ke rebak baru nyau udah tegal nyau udah kering bisi nal nya danjung tambah enggau bala kitai tu pia deka tuai rumah Unus. Malu amat kitai tu terlalu enda angkat. Nama Iban tak bangat ngumung uma kediri. Enda patut kalung nya ngering nya belama deh. Kada nya ke agi idup diatu, lama nadai datai ngagai menua kami kitu. Pia deh ko Tuai Rumah Unus. Dah. Kati runding kita deh. Pia deh ko Kiding, kalung ni nya. Ka meda kalung ke ku kita tu ke. Enti nya amat tegal kering. Tang enti enda ngering kalung ke ba kami din ngelaban kami din suba. Temu laban kitai deh pesaup. Pia deh ko Kiding. Kenu ko cherita nya nyadi meda bekenya dia ma sida tu tadi lalu setuju kira ka ngayau ngagai rumah sida Kalong. Kenu ko cherita nyadi sekali tu sida ke ka ngayau kiya nya betuai ke tuai rumah Unus nyadi ke sapit iya endang sigi Kiding laban nya rangkal ke manah agi dipeda. Kiding tu ka nguji enti nya enda ngering kalung ke ngalah ke sida suba. Bisi asai laban sida da pesaup pia deh ko laban enda nemu kumbai kalung bukai. Tang utai ke nyadi nya endang kalung siko nya aja iya ke disebut bala sida Unus lalu iya ke disebut sida Kiding tu. Nyadi peninga au cherita Kalung ba tusun ke 23 leka ke aku ditu nyadi enda ulih dep ambih ke tu. Taja aku nguji ka ngambih ke iya uhh iya agi lekat enda laban ne nyu badu sida tu pantap ila baru iya ambih. Kenu ko tang taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nyadi sekali tu leka ka aku ditu. Au ila kita ninga ke tampung iya baru.